Thiltute zosia chibai. Tuni hun ah hin video poimaw tak mai nei dingin kisa hitin, Central Christian Khanglai Pawl malatna ah Leadership Secretarial Training nei ding kiti kha i gam dinmun uh i thil a, Covid natna hi leng ziakin doi gual tak in program a kichiapi thei pua. Ahinla, bawl lo theilo ahi ziakin lampi kingaitua in online through ah video mangcha in bawl ding ti in committee chun thupukna la kinei a, zia video chu tuni hun ah hin hung kithadok ding ahi, a la thil khawm ding i hiu a. Zia masang ah chun tua leadership training chungchâng a hung kipat dan hi neukhat hung gen lang ing ka tin. Kum 2020 KKP General Conference mata kinei hun ah khan vaihawmna in zia thu hi a hung lut a. Tichun vaihawmna in pha la sak dungzui in Central Committee in bawlzui ding ti ahi. Central Committee in bawlzui ding a kiti lai in tua dan i gen tak gual ah khan natna hi leng ziakin bangma bawl thei in a um ta di pua. Kum chiasa hun sung zosia kha ti khan a la mul lim ta. Tukum kum sung ah hin, tukum kum 2021 sung ah hin bawldok ding dan committee chun a hung ngaitua kit in, tichun video hi tuni a i video et ding uh hi hung piangdok ahi dan hi chomkim in a thu hung kipat dan ka vak tâk lang hi hen la. Tuni hun ah hin i topic pathum ah leadership training nei ding i hiu a. Christian Khanglai Pawl hi sung ah leader mawpuaknate, zia ban ah chun secretary mawpuaknate leh a poimaw ma ma zing account, finance lam mawpuaknate bangti gual ah bawl ding ahi em ti haw zosia hi tuni hun ah topic pathum ah khen in i thil khawm ding uh ahi. A masapen in leadership chungchâng hi Reverend C. Lalngaiuma, Sugnu Pastor Bial in ei la ei genpiak ding ahi. Ama hi i het tâksa gual un term masa kum 2018 a kipat ah kum 2020 tiang ah CKKP leader a la pu le hi ahi. Ban ah chun secretary mawpuakna hi Reverend K. Neisial in ei genpiak ding ahi. Zia ban ah chun finance leh accounting lam hi Pu Linboi in ei genpiak ding ahi. Amau chung in le i chialnate kipâk tak mai ah i sânpiak in tichun programte sulawting thei ding ah a hung um ziak un amau chung in le kipâk thu i gen ahi bawk ahi. Hi gual tiang ah hun pha ei petu Pa Pathian kiang in le kipâk thu i gen a, hi tu gual ah kiguanggalnate hi mun tin ah um KKPte'n online ah YouTube mangcha a la thil a, zia tak ah training na hung kipete leh thu kigen dingte haw zosia hi lawkpi tak mai ah mang thei, nei thei chiat dingin Pathian min in ka hung chial hi hen la, ka doisakna leh ka hung lân bawk ngal ahi ahi. Awle, a ban ban in video chu a la thil khawm ta i tiu.